Ira ama ira ina, da tahonogö dödöda, ta'owuawua dödöda ba ngaluo ni'amoni'ö andre, ta'angerönusi daroma li Lowalangi, moroi ba zura Yohane faza 1 ngawua 1 irugi 14, imane taroma li Lowalangi. Ba mböröta so daroma li andrö, ba khö Lowalangi daroma li andrö, ba taroma li andrö, ba no Lowalangi. Khö Lowalangi so ia ba mböröta, khönia mböröta hadia ia fefu. Sambalö lö'ö si so, si tenga khönia mböröta. Khönia so wa'auri, ba haga ba niha wa'auri andrö. Ba humaga haga andrö ba zogömigömi, ba lö ihalö ia sogömigömi. So niha nifatenge Lowalangi, Yohane döinia. Da'ö zi möi mamaduhu'ö, ena'ö ifaduhu'ö haga andrö, ena'ö dozi mamati khönia. Tenga ya'ia haga andrö, ha ba wamaduhu'ö haga andrö. Möi sa'ae ba gulidanö haga sindruhu andrö sohagaini niha fefu. No so ia ba gulidanö, ba khönia mböröta hadia ia fefu, ba lö aboto ia ba dödö ba niha gulidanö. No khönia ba zi möi ia, ba lö lafonaha ia khöra banuania. Ba ha wa'ato zamonaha ya'ia, khöra itehe tobali ono Lowalangi ira khö zamati ba döinia andrö. Tenga moroi ba ndro tumbu ia, ba tenga moroi ba wa'edöna nösi niha, ba tenga moroi ba wa'edöna ndra matua, moroi ba Lowalangi tumbu ira. Ba no tobali ösi niha daroma li andrö, ba no so ia khöda, ba no anehega lakhöminia, hulö lakhömi nono si ha samösa khö Nama, si no a'oi so fa'ebua dödö awö wa'aduhu. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, tahonogö dödöda. He Tua Yesu si no tumbu, si möi mangorifi ya'aga. Omasi ndra'aga ma'angerönusi daroma limö, me da'ö zi tobali fangorifima ba we'asoto ba gulidanö andre, andrö be'e khöma wamati ba fa'aro dödö ba duria si duhu andrö. Fefu zamondrongo taroma limö göi öbokai dödö, ena'ö falukha wa'ohahau dödö moroi ba daroma limö. Yaduhu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso moroi ba studio mini Helemoyo Ministry, ma'owai ndra ama ira ina, salam holistik, selamat Natal. Faduhu dödöma owuawua dödöda, omuso dödöda ba ginötö Natal andre, hana, me ba ginötö Natal andre tola falukha ita ndra talifusöda. Na ta'ingat peristiwa Natal ba zi no tatalu'i, tahun 20, tahun 19, tahun 2021, lö tola falukha ita, börö me ba ginötö andrö sedang ba zi sagörö ulidanö mengalami pencobaan börö pandemi Covid-19. Ba hiza, ba ndröfi 2022 andre, ifuli owuawua dödöda. Töra-töra, me ifaondragö ita taroma li Lowalangi, yö ba duhunia ba da'e imane, no tobali ösi niha daroma li andrö. Ini satu kabar sukacita, sambua duria somuso tödö khöda ya'ita niha hana, me no tobali ösi niha daroma li andrö. Taroma li andrö, logos, ia ba bahasa Yunani, na ba bahasa Ibrania, neum. Taroma li, ya'ia da'ö si so khö Lowalangi, fehede Lowalangi, ba mböröta so ia khö Lowalangi, ba no tobali ia ösi niha. Sangat luar biasa, ba zura Yohane andre ira ama ira ina, ihaogö sibai i'ombakha'ö hewisa ia we'amöi Lowalangi andrö, we'amöinia tou ba gulidanö andrö, ya'ia ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Imane ba da'e, ba mböröta so daroma li andrö, ba khö Lowalangi daroma li andrö, ba taroma li andrö, ba no Lowalangi. Sangat jelas. Na tafaigi ba zura sara Moze, hewisa mege me iwöwöi gulidanö andre Lowalangi, ba imane ba da'ö wa ifa'ema ma iwöwöi gulidanö andrö faoma taroma linia. Ba mohede ia. Ya, ya tumbu, ya so zi haga. Ba alua zi haga. Tabaso ia ba sara Moze, imane ba da'ö. Ba imane Lowalangi. Ba imane Lowalangi. Dalam bahasa Indonesia ba da'ö, maka Tuhan berfirman. Berarti taroma linia, wamazökhinia to'ölia ulidanö andre. Dan kabar sukacita, taroma li andrö, no tobali ia niha. Ira ama ira ina. Pertama wa ijelaskö ba da'e wa, taroma li andrö ba no Lowalangi. Titik. Taroma li andrö ba no Lowalangi. Lowalangi andrö ba no tobali ia niha, taroma li andrö somböi ulidanö andre, samazökhi ölia ulidanö andre, khönia fefu somböröta hadia ia, da'ö zi möi tou ba gulidanö, ba wangorifi niha, nitörö tödöda ba ginötö andre, ni'owuawua'öda tödöda ba ginötö andre, ya'ia da'ö turia Nono Lowalangi, So'aya ya'ita Yesu Keriso, no tobali ia ösi, ma no tobali ia niha. Natal. Kabar sukacita, kabar fa'owuawua dödö da'ö. Na meföna, ba khöda ba danö niha na inötö Natal, hana wa labe töinia fanunu fandru. Ba da'ö owulo niha, ba fefu zi haga mu'ohe ba gosali Lowalangi, irege ba ginötö da'ö osali Lowalangi muhaga. Hana, a'oi latunu wandru, latunu wandru gasi. La'ohe ba gosali Lowalangi, owuawua dödö hana, no tumbu Zo'aya. Hana wa tobali kabar sukacita da'ö ira ama ira ina? Na tahaogö ta'osisi'ö, niha andre, ulidanö andre, no aekhu ba horö. Me no aekhu ba horö, si lö tola lö'ö ira, si lö tola lö'ö niha gulidanö andre, nihuku. Nihuku. Ba hiza, börö wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, andrö wa no ibe'e Nononia andrö si ha samösa. Ba wangöhöli ya'ita andre, ba wangöhöli ösi gulidanö andre, ba wangorifi. Jadi da'ö gua zi perlu tagaris bawahi. Omasi Lowalangi moroi khönia samösa, edöna dödönia i'orifi ita, ya'ita niha gulidanö. I'efa'ö ita moroi ba huku horö, na mege so ita ba wa'ata'u, ba wanizi-nizi, hewisa wa'aurigu andre. Niha na aröu ba wa'ahakhö dödö Lowalangi, fa'ata'u ba fanizi-nizi zalua khönia. Hidup dalam ketakutan. Tidak nyaman. Ira ama ira ina. Hana? Börö me igohi-gohi ia horönia. Ba hadia gafuriata, yö ba da'ö luo horö ba fa'amate. Hewisa hadia zalua khöra Adamo akha Hawa, me no aekhu ira ba horö. Na mege fatua lö aekhu ira ba horö, fa'owuawua dödö zalua khöra. Latörö-töröi kabu Edena. Lafaigi gomböita danga Lowalangi tanö bö'ö. Ba hiza börö me aekhu ira ba horö, hadia zalua khöra? Fa'ata'u. Labini'ö ira. Me larongo hozi-hozi gahe Lowalangi. Labini'ö ira. So khöra wa'ata'u. Jadi mulai ba da'ö sa'ae alua wa'ata'u ba niha gulidanö. Börö horö, no itagö sa'ae wa'omuso dödö, no itagö wa'ohahau dödö. Sukacita kita telah dicuri oleh dosa. Ira ama ira ina, niha na no aekhu ba horö, ba lö khönia fa'ahono dödö. Hadia nifaluania? I'alui lala ena'ö tola idugu ibini'ö horö. Ba hiza hadia zalua? Mo'ono horö, i'adonogö horö. Mo'ono horö, i'adonogö horö. Ba idugu mubini'ö horö, idugu lö falukha wa'ohahau dödö. Ira ama ira ina, so sambua kisah, niha si möi ia ba Penang, börö wa'oya ngawalö wökhö salua ba wa'aurinia. Irugi ba Indonesia ua i'alui lala, möi ia khöra dokter, ifareso ia. Lö lasöndra wökhönia. Dan börö me terkenal ba khöda ba Penang, agak baga ma'ifu cara pengobatan, irege möi ia ba da'ö. Lafareso ia ba da'ö. Ba hiza hadia zalua, lö lasöndra wökhönia. Lamane khönia, lö hadöi fökhömö. Iŵa'ö hana wa si manö dödögu morimba-rimba manö, morimba-rimba manö. Lamane khönia ba, na si mane da'ö se ba fareso. Ira ama ira ina, hadia zalua terakhir möi ia khö genoni Lowalangi. Ternyata so horö si no ibini'ö. So zi no ifalua, zi no tobini. Ba ituturu lalania enoni Lowalangi, ena'ö möi ia ba wangaku horö. Tenga ha ba khö genoni Lowalangi möi ia mangaku horö. Ba niha si no ifalua horö göi, möi ia mangaku horö. Hadia zalua me no awai da'ö? Awena ohahau dödönia. Awena ohahau dödönia, ahono dödönia, i'ila mörö. Na mege lö i'ila mörö, hana, mangiwa-ngiwa manö dödönia, morimba-rimba manö dödönia. Ba idugu mubini'ö niŵa'ö khöda ba danö niha, lafongolombu-lombusi nagole, ba idugu arasa tö, ba idugu aböu. Ira ama ira ina, hadia zalua? Niha si no aekhu ba horö, fa'ata'u zalua ba wa'aurinia. Dan no i'ila da'ö So'aya Yesu Keriso. Lö omasi ia na niha gulidanö, niha ni'omasi'önia, lö aetu ba wa'ata'u. Atau hidup terus-menerus dalam ketakutan. Andrö hadia zalua? Iröi lakhöminia, möi ia tou ba gulidanö, tobali ia niha. Ini kabar baiknya. Logos telah menjadi manusia. Neum telah menjadi manusia. Taroma li andrö no tobali ia niha si mane ya'ita. Ira ama ira ina, Lowalangi, na tafaigi ia ba Perjanjian Lama, itu tampil ia dengan sosok yang penuh wibawa yang sangat luar biasa. Irege hadia zalua, fa'ata'u ba fanizi-nizi zalua ba niha. Tera-tera nasa me aboto ba dödö niha wa ba horö so ira. Peristiwa Natal, ya'ia da'ö me taroma li andrö tobali ia niha. Ba tenga ha tobali manö ia niha. Taroma li andrö ba no haga. Ulidanö andre amaedola zi no i'olohuni sogömi-gömi. Maka apa yang dibutuhkan dunia? Hadia ni'oguna'ö gulidanö? Ya'ia da'ö haga. Haga. Me so haga, hadia zalua? Awena ohahau dödö. Tera-tera me ituriaigö wangefa. Fe'amöi haga ma fe'amöi daroma li andrö ba gulidanö. Na tafaigi ba zura Luka da'ö dania, ituriaigö wangefa. Ba wangefa'ö niha si so ba gurunga horö. Ba wangefa'ö niha si tosasa. Ba wangefa'ö niha si so ba wökhö. Ba wangefa'ö niha moroi ba wamakao. Itu kabar sukacita yang luar biasa. Da'ö wa tohare daroma li, da'ö wa tohare Duria Somuso Dödö. Me tobali ia niha, i'ila ba aboto ba dödönia irasoi hadia ia zalua ba niha. Haniha daroma li andrö si tobali ia niha? Ira ama ira ina, Yohane zangombakha da'e, Yohane zanura sura andre. Ba mungkin sempat göi niha samondrongo taroma li Lowalangi me luo da'ö, sempat salah paham. Hana? Me Yohane ba we'amöinia ba gulidanö, ituriaigö Duria Somuso Dödö, ba iŵa'ö ba niha ena'ö mifalalini gera'erami. Sempat lamane niha, "Hadia da'a Mesia nibalo-baloima?" Da'ö wa ituriaigö khöra Yohane iŵa'ö, "Tenga ya'ia, tenga Yohane." Yohane andrö ha samaduhu'ö ia. Samaduhu'ö wa möi haga andrö ba gulidanö. Ihaogö lala, itötö lala miföna. Ba irege hadia zalua dania? Me no tohare haga andrö, Yohane Sama'ele'ö, ifaduhu'ö ba niha, i'ombakha'ö ba niha, yo hiza nono mbiribiri andrö. I'ombakha'ö ba niha, ituturu ba niha, wa Yesu Keriso andrö, da'ö daroma li Lowalangi si tobali niha. Tenga ya'ia samösa ituriaigö. Oya ba ginötö andre ira ama ira ina, zangombakha taroma li Lowalangi. Tenga Lowalangi ni'ombakha'ö, tapi ya'ira samösa. Ena'ö lasuno ira niha. Belajar ita dari seorang Yohanes Pembaptis. Lö ata'u ia na Yesu Keriso zi dugu ebua. Malah aboto ba dödönia wa da'ö gohitö dödö wa möi ia tou ba gulidanö, ya'ia da'ö ena'ö idugu ebua Keriso, ba ya'ia idugu ide. Jadi dia pelan-pelan mundur, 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 dan Yesu Keriso zi maju, zanuriaigö, sangombakha ba niha, wa no tobali ösi niha daroma li andrö. Dan memang dania dalam kesaksian-kesaksian miföna, i'ombakha'ö So'aya Yesu Keriso wa ya'ia daroma li andrö. Ifaduhu'ö So'aya Yesu Keriso wa ya'ia haga andrö. Ira ama ira ina, ba we'amöi Zo'aya Yesu Keriso tou ba gulidanö. Iŵa'ö ba da'ö, no khönia zi möi ia, ba lö lafonaha ia khöra banuania. Ini kabar buruk. Möi Yesu Keriso tou ba gulidanö, ba hiza lö lafonaha ia banuania. Ira ama ira ina. Möi Yesu Keriso ba wanuriaigö khöda turia somuso dödö, ba wanuriaigö khöda wa no te'efa'ö ita. Ba omasi ia, möi ia khöda, möi ia khöu, möi ia khögu, möi ia khöda fefu. Iŵa'ö ba da'ö, ba lö lafonaha ia banuania. Ira ama ira ina, faduhu dödögu wa ya'ita fefu. Tara-tara zi no faduhu dödö khö Zo'aya Yesu Keriso. Wa ya'ita omasi ita tafonaha Zo'aya Yesu Keriso. Tola ta'ila ba ginötö andre hewisa wa'owua-wua dödö zamati ba wamaondragö si tumbu andrö. Fefu oi muhaogö. Osali ia da'ana berlomba-lomba muhaogö. Mufazökhi gandra mbiri-biri, mufazökhi pohon Natal dan tanö bö'önia. Kelap-kelip, lampu kelap-kelip, ba hadia danö bö'ö fefu. Sebagai sukacita hana börö me no tohare, börö me tohare Zo'aya Yesu Keriso. Ba hiza iŵa'ö khöda ba zinunö ba ginötö Natal. Bokai dödöu no so ndra'o. Jadi da'ö zomasi Yesu Keriso, tödöda andre zinangea ta'ehaogö, hana ba da'ö omasi ia iagö, omasi ia ifatörö wa'aurida andre. Omasi ia i'ohe haga bakha ba dödöda andre. Bokai dödöu no so ndra'o. Ira ama ira ina. Öfa Advent. Advent si sara, Advent si dua, Advent si tölu, Advent si öfa. Ya'ia da'ö fama'anö. Fama'anöda ba wanema'ö ya'ita So'aya Yesu Keriso. Ba zi perlu ta'ehaogö, zi perlu tafa'anö. Ya'ia dödöda andre bakha. Sudah sejauh mana kita mempersiapkan itu? Sudah sejauh mana no ta'ehaogö dödöda andre? Ira ama ira ina. Ma'ökhö, tumbu Zo'aya Yesu Keriso tatörö tödö. Omasi ia, möi ia khöda. Ibökö-bökö mbawa ndruhö, ba na so zamokai khönia ba möi ia yomo. Ibökö mbawa ndruhö dödömö. He onogu bokai khögu. Hadia tamane khönia, "He Yesu, ubokai khömö, ae bakha böi talu'i do." Ira ama ira ina, na omasi ohahau dödöu. Bokai dödöu tema Yesu. Khönia so haga. Ya'ia zohagaini fa'aurimö. Ya'ia zanolo ya'ugö ba wangehaogö tödömö. Walaupun no berusaha ndra'ugö ba zi öfa Advent, ö'ehaogö dödöu. Ma so nasa zi tebai ö'ehaogö. Ma so nasa zi tebai ö'efasi. Hadia da'ö? Zafökhö si no alua ba wa'aurimö. Ba tebai öefasi, tebai öbologö dödöu. Sehingga itu menjadi akar pahit yang tertanam, tersimpan di dalam hati. Saatnya bokai khö Yesu. He Yesu, ubokai khömö. Ae bakha böi talu ito. Ena'ö itolo ita, itolo ndra'ugö ba wangehaogö tödömö. Hana, na tatörö tödö dania miföna. Hadia zalua ba wa'auri Zo'aya Yesu Keriso? I'oroi tumbu ia. Hewisa wa'aurinia? Ba si manö dania irugi mate ia. Fefu da'ö tola tobali duma-duma khöda. Hewisa Yesu andrö ba wohagaini ösi gulidanö. Heŵa'ae wa mege lö latema ia niha gulidanö. Ba hiza hadia niŵa'önia? He Ama, be'e aefa khöra horöra, me lö la'ila hadia ia nifaluara. Ya mutolo ita Lowalangi, ta'owaŵa'ö dödöda hana, no tobali ösi niha daroma li andrö, möi ia khöda ba wolohe fangorifi, ya mutolo ita Lowalangi, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu. No botokhi ba dödöma wa no möi'ö ba gulidanö ba wangorifi ya'aga. Ohahau dödöma, omuso dödöma. Aine Yesu, böi talu'i ndra'aga, fahowu'ö wa'aurima. Yaduhu. Ya mutolo ita Lowalangi, ira ama ira ina, salam holistik, selamat Natal, selamat Natal, selamat Natal. Ya mutolo ita Lowalangi, ya'ahowu wanunu fandru.